est das en flor giardino. Compreneble est das multe de floro e citie. Sed antau ne long ilian caustarigis tiun abeluian citie, cae oni povas mal fermi la covrilon por vidi la abeloin. Cae hodio mi simple volas montri ilin al vi. Do jen ili estas. Do mi ancora ne trovis la reginon. Minestias ciu la regino estas facile videbla o ne. Mi iam audis che oni kelkfoje ankaŭ metas blankan punkton sur la dorson de la regino, sed mi ancora ne trovis ŝin. Kaj jen la enirejo de la abelujo.